mas ntau thiab qab txhais tas. Ua no thiab kuj txog sij hawm noj mov thiab nej cov nyab cov ntxhais sawv daws los los tuaj thiab zaum ob kab sab pem tuaj lawm, coj sawv daws suav li cas no los ib ntsis mam li tuaj lawv qab mam ho noj dua. Mus lawm pub sab tom ub tuaj na, kom puv nkaus rau zaum kom txaus txaus na. Nej cov me nyuam yaus no yog noj mov tas lawm no kom txhob mus nrog nrog nej thiab tsis dawm dawm tsev na. Sawv daws tej nyab tej ntxhais tej muam sawv daws cov hauv zos no, pab coj tej kwv tij neej tsa deb tuaj mus zaum kom txhij kom txhua rau na. Zaum kom txaus txaus rau leej rau leej rau. Nej cov sab tim ko yog tshuav leej twg tsis tau puv tim ko, ho puv lawm no los ho rov los lawm tim liaj no na. No cov deb cov ze los tib suab hu xwb, sawv daws kom kav los kom txhij rau na. Peb kwv tij tsawg tsawg thiab, vim peb yog ib pab Hmoob tab ua ob peb hom noj thiab, sawv daws txhob xav li cas, ib co tuaj sab tid ib co ho tuaj sab tim no thiab, sawv daws txhob ua siab deb na. Sawv daws txawm kav los lawm tim no. Uas hnub no tsis paub hais. Txog tawm rau peb cov poj